Kuv ua tsaug rau cov tsaav xwm niam tsev, txhua niam tsev, nej cov tsaav xwm nej uas tso rau kuv ua tus qhia peb cov niam tsev lub lim tiam no. Kawm txog kev txhais Vaj Lug Kub. Thawj thawj yam uas kuv xav hais rau peb cov niam tsev na, nej tsis txhob ntshai. Nej tsis txhob ntshai. Qhov uas nej tsis txhob ntshai no mas nws txhais tau hais tias thaum peb hais txog kev saib Vaj Lug Kub lawm, thiab yuav muab txhais, twb tsis yog txhais rau yus xwb, tiam sis yuav muab txhais tab meeg sawv daws yuav mus txhawb lwm leej lwm tus no mas, kuv yeej paub hais tias peb cov niam tsev ib txhia nej yeej ntshai lawm. Yus ntshai hais tias yus yuav hais dab tsi, yus ntshai hais tias nyob tsam yus ho txhais yuam kev lawm na. Ces qhov no kuv yeej paub hais tias nej ntshai nyob tsam nej ho muab txhais yuam kev. No mas kuv xav hais rau nej hais tias nej txhob ntshai na, nej txhob ntshai. Lo lus no mas txhais tau hais tias kev yuam kev na, sawv daws yeej txawj yuam kev. Tsis hais nej tsis hais kuv leej twg los xij, peb yeej txawj yuam kev. Tab sis nws muaj qhov yuam kev me me thiab nws muaj qhov yuam kev loj loj no na. Txoj kev yuam kev loj hais txog kev ntseeg, mas kuv xav hais tias nej muaj kev ntseeg lawm, nej yuav tsis yuam kev loj loj na. Nej yuav tsis hais tias ub, Tswv Yexus tsis yog tus cawm seej, qhov no nej yeej tsis hais li. Nej yuav tsis hais tias ub, yeej tsis muaj Vajtswv, qhov no nej yeej tsis hais. Yog nej hais no ces yuam kev loj lawm. Ces kuv xav hais tias qhov yuam kev loj mas yuav tsis muaj, nej tsis ntshai, nej txhob ntshai qhov ntawd. Ces yog nej yuam kev ib yam li kuv yog yuam kev tej yam me me, nej txhais ib nyuag yuam kev zog me ntsis tsis yog lub ntsiab ntse los tsis ua cas na, peb mam sib qhia na. Tsuas nej txhob yuam kev loj loj xwb mas. Nej txhob yuam kev hais tias ub, kuv tus me nyuam no mas yog Yexus ntag na, no ces yuam kev loj ntag na. Ces yog nej mus nyeem ib nqe Vaj Lug Kub hais tias tus nkauj xwb yuav muaj ib tug tub los ua tus cawm seej, es koj xav tias koj yog tus nkauj xwb ntawd es koj tus tub yog tus cawm seej no ces koj txhais yuam kev loj ces thaum ntawd ces kev ntseeg cuav lawm ntag na, ces yuam kev lawm. Ces kuv xav tias qhov no nej yuav tsis yuam kev mus txog theem ntawd na. Nej puas ntseeg li ntawd? Ces nej txhob ntshai qhov yuam kev loj loj, qhov ntawd nej tsis muaj, tej zaum yuav yuam kev me ntsis me me ntawd xwb, ces qhov ntawd peb mam sib kho. Qhov thib ob, peb lub hom phiaj na, peb yuav tsum paub Vaj Lug Kub na, peb yuav tsum paub txhais Vaj Lug Kub los paab tau yus thiab mus paab tau lwm leej lwm tus. Peb txoj kev ntseeg yog ntseeg phau Vaj Lug Kub. Yog peb tsis paub peb phau Vaj Lug Kub, yog peb tsis nrhiav yam uas paab tau peb no ces peb mus coj lwm kev cai ntseeg yam twg los xij li os. Thiab yog peb tsis paub txhais tej yam me me paab tau peb paab tau lwm tus no ces peb yuav mus tshaj tawm txoj moo zoo mus tsa thwj tim nyuaj lawm. Ces yog tej yam no peb yuav tsum rau siab kawm. Kuv xav tias yeej yuav muaj tej yam uas yuav paab tau nej txhais Vaj Lug Kub. Qhov thib peb, kuv hais tias kev txhais Vaj Lug Kub no mas nws muaj ntau ntau yam. Nws muaj qhov uas hais tias koj muab ib nqe Vaj Lug Kub coj los soj ntsuam txhais tag, mas koj yuav tsum rov qab npaj ib kauj ruam ntxiv mus qhia rau lwm tus. Ces nws muaj ob theem os. Koj soj ntsuam cov Vaj Lug Kub los paab tau koj, mas nws yog nws ib theem. Tiam sis koj tseem ho mus npaj Vaj Lug Kub mus txhawb lwm leej lwm tus mas nws yog ib theem ntxiv lawm thiab. Ces hnub no mas peb mus thawj thawj kauj ruam xwb hais tias koj, peb soj ntsuam Vaj Lug Kub yog yuav paab tau kuv li cas. Tab sis peb tsis tau mus txog theem uas hais tias koj npaj ib zaj lus mus qhuab qhia lwm leej lwm tus, cob qhia ib co niam tsev, qhov no mas nws yog nws lwm yam lawm, nws tsis yog nws lwm theem lawm ntag na. Ces peb muaj sij hawm peb mam npaj rau lwm yam thiab tsis yog txhua tus yuav ua tau. Tab sis peb tsuas npaj thawj kauj ruam uas koj muab ib nqe Vaj Lug Kub no coj los soj tshawb nrhiav seb paab tau koj li cas. Ces qhov uas kuv xav kom nej ua txij tag kis mus no ces peb tsuas xav paub hais tias koj soj no koj to taub li cas, paab tau koj li cas. Peb tseem tsis tau txog mus theem hais tias koj yuav mus qhuab qhia tab meeg sawv daws. Qhov no mas nws yog nws lwm yam. Qhov thib plaub kuv sau hais tias thaum nej yuav txhais Vaj Lug Kub na, txoj hauj lwm kuv xav kom nej ua na, nej txhob ua siv tshaj li 30 nas this. Nej yuav nug kuv hais tias peb yuav soj ntsuam Vaj Lug Kub, peb yuav txhais Vaj Lug Kub no, txoj hauj lwm koj xav kom peb ua ntawd yuav siv sij hawm ntev li cas? 30 heev kawg 40 nas this nej yuav tsum xaus nej txoj hauj lwm. Tshaj ntawd no ces yuav nyuaj rau nej thiab, nej yuav xav ntau ntau lawm thiab ces cov tsim ntau ntau ces thaum ntawd uas nyuaj lawm, thiab uas nws yuav tsum muaj ib lub sij hawm pib lub sij hawm xaus thiab. Ces rau kuv ib pliag kuv ua rau nej mas kuv siv heev kawg 30 nas this. Ces kuv xav kom nej mus no ces heev kawg 30 40 nas this xwb ces nej tsum npaj kom tau. Yog uas tag sij hawm lawm ces nej txhob mus xav ntxiv lawm, txhob nrhiav ntxiv lawm. Ces qhov no kuv hais no mas yog qhov uas kuv xav kom nej siv thaum uas dhau ntawm peb lub rooj sab laj ntawm no, rooj txhawb siab ntawm no nej mus tsev na. Yog nej mus txog tsev es nej mus nyiam ib nqe Vaj Lug Kub pab nej na, nej txhob siv tshaj 30 nas this, rau qhov nej lub sij hawm los nej tsis muaj npaum, thiab nej tsum ua lwm yam thiab nej ua hauj lwm lwm yam tus los xij, tab sis nej tsum siv heev kawg 30 nas this ib hnub no los saib Vaj Lug Kub los pab tau nej. Ces kuv los kuv yeej siv 30 nas this xwb, koj siv tshaj ntawd no ces koj tseem yuav thov Vajtswv thiab ces zoo li mas nws no ntau lawm. 30 nas this. Ok, ces peb yuav pib kawm txog kev soj Vaj Lug Kub na. Ua ntej peb yuav pib no kuv npaj tau ib qho uas me me ntawm no, es kuv xav kom ib tug niam tsev los qhia rau peb hais tias yog dab tsi. Kuv xav kom koj los ib tug niam tsev nws los soj yam uas kuv npaj no, es uas nws seb nws qhia rau peb seb yog dab tsi. Ces seb leej twg puas xav raug thaij duab no yom, ces yuav pom nej li os. Leej twg xav nyob hauv video nej tsa tes seb. Tsis muaj leej twg los? Yog li ntawd ces kuv muab rau no ces tsis pom na. Ces kuv xav kom ib tug niam tsev nws los tim no thiab nws los qhia rau peb seb, nws los soj thiab nws los qhia rau peb seb yog dab tsi. Ces seb ib tug niam tsev los, koj los seb, koj los seb, koj los qhia rau peb seb qhov no yog dab tsi. Koj hais rau peb tias nws yog dab tsi, yog li cas rau li cas. Koj ua dab tsi los xij? Koj ua dab tsi los xij? Saib. Nyob ntawm koj, koj qhia rau peb yog dab tsi. Yog dab tsi? Qhia rau peb mas, koj xav tias yog dab tsi? Qab ntsev. Qab ntsev. Muaj ib qho qab ntsev. Ces tej zaum yog ib co tshuaj los? Tshuaj los? Tsis yog, tej zaum yog ib co kua ntsev xwb tub. Tsis yog los? Tsis yog. Tab sis txawm tsis yog los zoo mas, koj yeej, koj qhia rau peb tias koj xav tias yog dab tsi xwb mas. Kuv xav mas tej zaum yog ib co kua ntsev xwb. Kua, yog dej, dej ces muab ntsev rau. Zoo, zoo, ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Nej saib, tus niam tsev nws los na, ces kuv hais tias kom nws qhia rau peb tias qhov no yog dab tsi no yom. Ces nej puas pom nws ua dab tsi, nws ua li cas? Qhov thib ib mas nws muab kov, ces nws tuav na yom. Nws tuav no ces nws muab saib, tsis zoo li lub khob thiab, zoo li lub niag tais tob, ces nws muaj zoo li ib qho dej nyob hauv na yom. Ces nws muab saib no ces nws muab kov ces nws muab saj, ces nws muab saj, ces nws mam paub tias ub, nws qab li cas, nws yog hom dej dab tsi na yom. Ces nws mam los xaus hais tias yog dej thiab muaj ntsev nyob hauv, rau qhov tias dej nws qab qab ntsev. Tab sis nws tsis yog dej uas muaj ntsev nyob hauv. Ces nws tsis paub tab sis nws hais raws li nws paub xwb na yom, raws li nws xav na. Tab sis tsis ua cas, yeej zoo lawm, nws ua tau zoo kawg lawm. Mas kuv qhia rau nej hais tias yog dab tsi os, kuv qhia rau nej yog dab tsi. Muaj ib co dej uas, muaj ib co dej kuv nyiam nyiam haus na, yog cov no. Ces tej zaum koj tsis paub lawv cov no yom? Nej puas paub cov dej no? Ib txhia nej paub, ib txhia nej tsis paub. Nej paub los yog? Nej haus thiab los yog? Ces tej zaum nej cov uas twb haus ces nej los nej saj ces nej yeej xav tias yuav yog ntawd. Tab sis tus uas tsis paub no ces nws hais raws li nws tau saj tau sim cov ntawd na. Mas Vajluskub mas nws muaj ntsis zoo ib yam li qhov no, qhov piv txwv no na. Thaum koj muaj ib nqe Vajluskub nyob ntawd lawm mas koj yuav tsum los saib ib ncig ua ntej tso rau nws nqe Vajluskub ntawd. Koj txav ze zuj zus, koj txav ze zuj zus qhov ntawd mas koj mam muab saj kiag. Koj muab saj, ces koj muab saj tag ces koj muab xav tias ub yog dab tsi li cas rau cas, koj muab xav ntev loo no ces koj mam los xaus rau ib lub ntsiab lus tias kuv xav hais tias yog qhov no, yog qhov no. Ces kev soj ntsuam Vajluskub mas nws zoo ib yam li qhov kuv nyuam qhuav hais rau nej no xwb ntag na. Koj yuav tsum txav ze zuj zus nyob ib ncig ntawm cov nqe Vajluskub ntawd seb yog dab tsi, koj mam mus nyeem kiag mus saj kiag cov Vajluskub ntawd es koj mam los xaus kiag ib lub ntsiab lus. Ces kev soj Vajluskub nws zoo li ntawd, kev txhais Vajluskub nws zoo li ntawd. Ces yog peb kawm txog kev txhais Vajluskub no mas, txoj hauj lwm thib ib na, kuv sau rau qhov ua daim ntawv no, tej hauj lwm koj yuav tsum ua ua ntej koj mus soj cov nqe Vajluskub no mas, yog koj xaiv ntawd mas koj yuav tsum txav ze zus, koj yuav tsum saib ib ncig ntawm nqe Vajluskub ntawd yog dab tsi. Ces ua ntej koj nyeem cov nqe Vajluskub uas koj xaiv, koj yuav tsum xub mus nrhiav txhua yam uas nyob ib ncig ntawm cov nqe Vajluskub seb koj muaj feem yuav hais tau dab tsi. Ua ntej koj nyeem Vajluskub, ua ntej koj yuav piab tias ub nws hais txog dab tsi no ces koj yuav tsum nyob ib ncig ntawm nqe Vajluskub ntawd koj yuav tsum mus saib seb koj muaj feem hais tau yog dab tsi. Ces thaum koj xaiv tau nqe Vajluskub no, ua ntej koj nyeem cov nqe Vajluskub, koj yuav tsum xub mus nrhiav txhua yam uas koj yuav muaj feem yuav hais tau ua ntej koj nyeem cov nqe Vajluskub. Qhov no lub ntsiab lus no puas meej rau nej? Ces txhais tau tias koj muaj ib nqe Vajluskub lawm na, ib los ob nqe Vajluskub, mas ua ntej koj yuav nyeem no, koj yuav tsum mus saib seb koj puas hais tau dab tsi txog nqe Vajluskub ntawd ua ntej ntawd. Ces tej yam ntawm no yuav pab tau koj, yus yuav tsum mus nyeem cov lus qhib nyob hauv koj phau Vajluskub ua ntej. Ces piv li no, nej muaj nej phau Vajluskub los yog? Nej muaj nej phau Vajluskub, ces uas nej mus qhib, piv li hais tias nyob hauv phau Nehemis, nej mus saib phau Nehemis. Nej tsis nqa Vajluskub tuaj? Vajluskub nyob hauv xov tooj lawm, tab sis qhov kuv hais no tsis muaj nyob hauv xov tooj lawm. Ces yog nej muaj no los nej mus saib kiag, yog nej tsis muaj no ces kuv hais rau nej os. Ces nej saib, yog ib qho, qhov no kuv ua qhov yog ib qho piv txwv os, nyob hauv phau Nehemis, ces nej twb pom lawm na yom. Phau Nehemis mas, Nehemis, Fab Kis pheej hais tias Nehemis tab sis Nehemis. Ces Nehemis mas nws yog ib phau Vajluskub nyob tom phau Vajluskub qub, tab sis ua ntej yuav pib tshooj 1 nqe 1 mas nws muaj ib cov lus qhib thawj ntawd na. Mas kuv tsis paub seb nej puas tau, kuv xav tias nej ib txhia nej twb mus nyeem lawm, tab sis cov lus qhib thawj no na, yog cov uas pab tau koj paub tej yam txog koj phau ntawv Nehemis no. Ces koj twb tsis tau mus nyeem Vajluskub, tiam sis koj twb mus nyeem cov lus no ua ntej lawm ces pab tau koj paub hais tias phau Nehemis no yog hais txog dab tsi, nyob rau ntu twg, li cas rau li cas. Ces yog nej nyeem tau, mas nej yuav tsum mus nyeem cov lus qhib thawj no ua ntej. Ces kuv nyeem os, yog Nehemis, cov lus qhib thawj. Phau Nehemis ntawm no nws muab faib ua plaub ntu li no. Ntu ib mas Nehemis rov qab los rau hauv lub nroog Yeluxalees uas huab tais Pawxias tso nws rov los kav lub xeev Yudais. Ces nej saib nws yeej qhia tias muaj ntu ib no ces Nehemis, Vajtswv coj nws rov qab los rau Yeluxalees. Ntu ob, mas nws txhim kho tus ntsa yeej uas thaiv lub nroog Yeluxalees dua tshiab. Ces ntu thib peb, mas muaj ib tug tib neeg hu Exalas, nws nyeem Vajtswv txoj kev cai uas tseem ceeb, thiab cov tib neeg Yixalayees lawv lees lawv tej kev txhaum. Ces lwm tes hauj lwm uas Nehemis ua thaum nws ua tus tswv xeev kav lub xeev Yudais yog ces nyob rau ntu plaub lawm. Ces yam tseem ceeb uas sau muaj tseg nyob rau hauv phau ntawv ntawm no ces yog Nehemis kev tso siab rau Vajtswv thiab muab siab rau thov Vajtswv tsis tu ncua. Ces nej saib, kuv twb tsis tau mus nyeem ib nqe Vajluskub nyob hauv phau Nehemis no li os. Tab sis cov lus qhib thawj no nws twb ua rau kuv paub hais tias cov keeb kwm thiab cov hauj lwm mus li cas rau li cas na. Ok, yog muaj tej yam nej xav nug no ces yeej meem nug no na. Ces nws mam muab cov txheej txheem ntawm phau Nehemis no rau peb. Tshooj 1 nqe 1 mus rau tshooj 2 nqe 20 mas nws hais txog Nehemis rov los hauv lub xeev lub nroog Yeluxalees. Tshooj 3 nqe 1 mus rau tshooj 7 nqe 73 mas nws hais txog lawv tsa tus ntsa yeej thaiv lub nroog Yeluxalees, lawv puab tus ntsa yeej ntawd. Ces tshooj 8 mus rau tshooj 10 ces nws hais txog nyeem txoj kev cai thiab cog lus dua tshiab ntseeg Vajtswv. Ces tshooj 11, 12, 13 no ces nws hais txog tej hauj lwm uas Nehemis ua mus ntxiv. Ces nej saib, ua ntej koj yuav mus soj ib nqe Vajluskub no ces mas thawj thawj yam koj yuav tsum ua no ces koj tsum mus nyeem cov lus qhib thawj ntawd ua ntej. Ces nws twb pab tau koj me ntsis tej yam lawm kom koj paub ua ntej koj mus nyeem koj cov Vajluskub. Ces tej yam no yuav pab tau koj na, yuav tsum mus nyeem cov lus qhib thawj nyob hauv koj phau ntawd. Qhov thib ob, ces koj yuav tsum teb kom tau ib co lus li no. Leej twg yog tus sau phau uas koj tab tom soj ntawd? Ces nyob rau peb qhov kam no ces yog Nehemis. Phau uas koj tab tom soj ntawd lawv sau rau lub caij twg thiab sau rau leej twg? Ces lawv sau rau lub caij uas Nehemis rov qab los hauv lub nroog Yeluxalees. Ces cov nqe Vaj Lug Kub ua ntej thiab cov uas koj yuav, cov nqe Vaj Lug Kub ua ntej cov uas koj xaiv thiab cov nqe Vaj Lug Kub uas tom qab cov uas koj xaiv ntawd nws yog hais txog dab tsi? Ces thaum koj xaiv ib nqe Vaj Lug Kub no ces piv li hais tias Nehemis tshooj 1 nqe 1 no ces koj yuav tsum nyeem me ntsis cov nqe Vaj Lug Kub ua ntej ntawd, tom qab ntawd no ces nws paub, koj paub hais tias nyob rau ntu twg li cas rau li cas. Ces nej saib, yog koj yuav mus txhais ib co nqe Vaj Lug Kub, kuv twb tsis tau nyeem os nqe Vaj Lug Kub os, tab sis kuv twb muab xav hais tias ub nws yog dab tsi, nws muaj dab tsi nyob ib ncig ntawm cov nqe Vaj Lug Kub ntawd, nws hais txog phau leej twg li cas rau li cas ces kuv twb paub me ntsis lawm, kuv paub tsis ntau los yeej paub yam kuv pab tau kuv lawm. Ces Nehemis no ces nyob tom phau qub, nws hais txog uas lawv rov qab los nram lub nroog Yeluxalees, ces kuv twb paub ua ntej hais tias nws yuav tsis hais txog Yexus. Kuv twb paub ua ntej hais tias Tswv Yexus nws twb tsis tau los hauv lub ntiaj teb ntawm no. Kuv twb paub hais tias twb tsis tau tsa pw ntseeg. Ces kuv twb paub tej yam li no no ces kuv pab tau kuv txhais cov Vaj Lug Kub lawm. Ib qhov uas tseem ceeb tshaj na, thaum nej txav ze zuj zus nej cov nqe Vaj Lug Kub na, cov nqe Vaj Lug Kub uas koj yuav soj yog hom lus twg? Yog hom lus twg? Puas yog ib co lus piav, lossis nws yog paj lug, lossis nws yog ib co uas cev lus lawm, ib yam li Vajtswv nws khav ib co tib neeg cev lus, lossis nws yog kev cai lawm? Ces ua ntej koj yuav mus nyeem koj cov nqe Vaj Lug Kub no koj tsum paub hais tias nws nyob rau hom lus twg. Ces phau Nehemis no mas nws hais txog keeb kwm, nws yog piav ntau xwb, nws tsis yog hais txog kev li kev cai na, nws tsis hais txog paj lug na. Ces koj ua ntej koj yuav mus nyeem no ces koj twb paub ntsis tias nws nyob rau ntu twg lawm. Qhov no kuv yeej paub hais tias nyuaj. Qhov uas koj txav ze zus koj cov Vaj Lug Kub no es koj yuav tsum mus nrhiav hais tias nws nyob rau ntu twg, leej twg yog tus sau, sau mus rau leej twg no, kuv yeej paub hais tias rau peb cov niam tsev nws tsis yooj yim. Ces kuv yeej paub hais tias yog yus mus, yog nej tau kawm lawm na, nej kawm theem ib theem ob no ces muaj tej yam pab tau nej. Tiam sis yog nej tsis tau kawm li no ces yog nej mus nyeem cov lus qhib thawj no xwb ces muaj tej yam pab tau nej, muaj tej yam nej yeej tsis paub txog li. Ces kuv yeej paub tias tsis yooj yim, tab sis yog nej pib txoj hauj lwm no no ces nws yog ib qho uas pab tau nej. Kuv muaj tej yam nug txog qhov no. Ces kuv twb tsis tau nyeem cov nqe Vajluskub, tiam sis kuv mus soj nyob ib ncig ntawd seb yog dab tsi. Ces kauj ruam thib ob no ces yus mus nyeem ib nqe zuj zus thiab yus coj los txhais. Ces koj mus nyeem ib nqe zuj zus ntawm cov nqe Vajluskub uas koj yuav txhais ntawd, ces koj pib muab txhais lawm ntag. Mas ib qho tseem ceeb mas kuv hais rau nej os, kev txhais na, yog koj yuav tsum nrhiav ib co lus nug. Yog koj xav txhais Vajluskub kom zoo mas koj yuav tsum muaj lo lus nug na. Koj yuav tsum mus tshawb nrhiav, koj yuav tsum muaj lo lus nug hais tias, ub, lo lus no ne, nws hais tias sam hwm no, lo lus sam hwm ntawd nws txhais tau li cas? Ub, nws hais txog Nehemis no, Nehemis no nws yog leej twg? Ub, nws hais txog Yeluxalees no, Yeluxalees yog nyob qhov twg? Mas koj yuav tsum muaj cov lus nug, koj yuav tsum nug, koj teb tsis tau los koj yuav tsum sau cia koj cov lus nug ntawd. Kev txhais Vajluskub mas yog lo lus nug. Ub, Nehemis thov Vajtswv es lo lus no puas yog rau peb sawv daws txhua leej txhua tus coj mus siv, lossis yog rau lawv cov tib neeg tiam ntawd xwb? Ces koj yim nug, ces koj yim mus, koj yim, koj xav paub kom tob ntxiv, yuav tsum nug tau yam. Ces koj muab cov lus ib los zuj zus coj los xav, ces koj yuav tsum sau tej yam uas koj xav nug txog cov lus ntawd, es koj mam nrhiav kev teb na yom. Piv li hais tias, Nehemis tshooj 1 nqe 1 ces nws hais tias zaj ntawm no yog Hakaliyas tus tub Nehemis tej lus. Ces yog koj tsis paub no ces koj yuav tsum nug hais tias Nehemis yog leej twg, Hakaliyas yog leej twg, es yog ua cas nws ho sau cov lus ntawm no. Es kuv ne, kuv yog tus ntseeg, kuv puas yuav muab kuv cov lus sau cia thiab? Ces muaj tej yam no koj tsum muab nug rau koj tus kheej. Koj teb tau tsis tau los peb mam muab saib ua ke, tab sis yuav tsum, kev txhais mas yog kev nug, kev nrhiav, xav paub ntxiv. Ces ntxiv mus, thaum koj maj mam nyeem cov nqe Vajluskub, seb puas ua rau koj xav nug tej yam txog kev ntseeg. Es koj yuav tsum muab sau cia thiab koj sim teb seb koj teb puas tau. Ces piv hais tias kuv sau, kuv nyeem no, hais tias thaum Athaxawxes nws ua huab tais kav teb chaws Persia tau 20 xyoo tim 10 rau lub hli Kilev, ces kuv uas yog Nehemis tseem nyob hauv lub tuam ceeb nroog Susas. Hananis uas yog kuv ib tug tij laug nrog ib pab neeg tuaj tim teb chaws Yudais tuaj txog, thiab kuv nug lawv txog lub nroog Yeluxalees thiab peb cov kwv tij Yudais uas luag tso tawm hauv lub nroog Npanpiloos rov mus lawm. Koj nyeem txog qhov no, ces nws twb muaj tej lo lus nyuaj nyuaj lawm. Hananis yog leej twg? Ataxawxes yog leej twg? Ua huab tais no yog leej twg? Yog ua cas Nehemis nws pheej xav paub txog cov tib neeg, cov kwv tij Yudais uas lawv tso mus rov qab mus nyob nram lub nroog Yeluxalees na? Ces yog koj nug txog tej yam no, koj xav paub ntxiv no ces koj yeej meem sau, es peb mam nrhiav kev teb rau cov lus no. Ces kev txhais yog kev nug, kev xav paub ntxiv. Teb tsis tau los yuav tsum muab sau cia, yuav tsum nug ntxiv lawm. Ces ib qho ntxiv cov nqe Vajluskub no uas koj tab tom soj puas ua rau koj xav txog lwm cov nqe Vajluskub thiab? Thiab ib yam tseem ceeb thiab uas nyuaj rau kuv mas yog li no, ces kuv hais rau nej os, thaum koj nyeem no na, yuav tsum sau tej lub tswv yim uas yog koj muab txhais li ntawd ces txhais yuam kev lawm. Qhov no kuv hais ua ntej no tab sis ib ntsis kuv mam ua rau nej pom tias nws yog hais txog dab tsi. Thaum koj pib nyeem no xwb koj twb muab xav ua ntej lawm hais tias yog kuv muab txhais li no puas yog lossis tsis yog. Ok, après yog kuv ua rau peb saib no ces nej pom kom meej zog. Ok, ces koj txav ze zus koj phau Vajluskub, ces koj nyeem no ces koj muab txhais ib qho zuj zus, ces ib qho ntxiv no ces yuav tsum nrhiav kom tau cov txheej txheem loj ntawm cov nqe Vajluskub ntawd. Ua li pas tas tus niam tsev no nws los ntawm qhov uas cov dej no na yom, ces nws muab saib, nws muab saib nws xav tias puas saj los sis tsis saj no ces nws nug me ntsis no, nej saib nws nug ntau yam na yom. Haus puas tau, haus puas tau no ces, tau los ces peb sib pab no ces nws mam muab saj no yom. Nws muab saj tag ces nws muab xav, ces nws mam los xaus rau ob lub ntsiab lus, nws hais tias ib yog dej, ob nws qab ntsev. Ces thaum koj nyeem Vajluskub na, koj muab saib me ntsis, koj muab txhais me ntsis no ces koj tsum los xaus rau hais tias, ib, nws hais txog, piv li hais tias nws phau Nehemis na, nws hais txog Nehemis. Ob, nws hais txog cov tib neeg Yudais rov qab mus rau nyob rau nram lub nroog Yeluxalees. Ces nws los xaus rau hais tias Vajtswv coj lawv txoj hau kev mus tawm lub teb chaws rov qab los rau lub nroog Yeluxalees. Ces koj tsum paub cov txheej txheem loj me ntsis, koj tsum los xaus rau ib lub ntsiab lus tseem ceeb ntawm koj kev txhais Vajluskub. Koj yuav tsum xaus li. Yog ib yam li piv hais tias tus niam tsev pas tas nws sim na yom, nws saj tag nws tias tsis paub li os, tsis paub li os, tsis paub li os. Yog koj hais tias tsis paub li, tsis paub li ces yus yeej tsis paub li os. Tab sis koj yuav tsum xaus kiag lo lus hais tias nws yog dej, thiab tej zaum nws muaj ntsev nyob hauv. Thiab nws lo lus thib peb tseem ceeb tshaj hais tias yog tshuaj. Txawm tsis yog los nws xaus tau lo lus. Tab sis yog muaj tej tus no ces tej zaum lawv saj npaum cas los tsis paub, tsis paub, yus tsis paub li no ces koj yeej tsis paub li no na. Vajluskub los ib yam li ntawd na. Vajluskub koj yuav nyeem mus nyeem los koj tsis muaj ib qho xaus hais tias ua nws hais txog qhov no, thiab nws hais txog qhov no ces kuv xav hais tias lub ntsiab lus yog qhov no lawm ntag na. Mas yog koj tsis muaj qhov ntawd no ces koj yeej tsis mus lawm, koj yeej pab tsis tau koj lawm na. Tab sis yuav tsum xaus rau ib lub ntsiab, txawm yuam kev los tsis ua cas peb mam sib kho. Tsis yog tej kev ntseeg, tsis yog yuam kev loj ua li pas tas kuv hais no, yuam kev me me no xwb. Ok, ces ib no ces yus txav zej zus yus nqe Vajluskub, yus mus nyeem cov lus qhib thawj ntawd. Qhov ob no ces yus mus nyeem ib nqe zuj zus, yus muab coj los nug seb yog li cas rau li cas, ces yus mam los nrhiav cov txheej txheem loj ntawm cov nqe Vajluskub, thiab yus mam los xaus rau, yus yuav tsum los xaus rau ib lo lus meej meej seb cov nqe Vajluskub no nws yog qhia txog dab tsi. Yuav tsum hais kiag lawm. Ok, ces ib qho ntxiv mus, thaum koj soj ntsuam Vajluskub tag ces koj yuav tsum los soj seb peb cov ntseeg Yexus tiam no yuav coj cov nqe Vajluskub no coj mus siv li cas rau yus lub neej. Piv li qhov uas dej pas tas kuv muab ntawm no yom, koj txav ze zuj zus, koj saib tias nws nyob rau hauv ib lub tais, nws ntxim zoo li dej, ces koj muab saj kiag. Koj muab saj ces koj nug tias yog dab tsi, yog li cas rau li cas, koj los xaus rau hais tias nws yog dej, nws qab ntsev, tej zaum yog tshuaj, mas nws yuav tsum mus rau theem xaus hais tias siv puas tau rau kuv lub neej. Cov dej no nws pab puas tau kuv na? Yog tshuaj lawm puas pab tau kuv zoo kuv kev mob nkeeg tab sis yog tsis yog tshuaj yog dej haus no nws puas zoo rau kuv lub cev, yuav ua rau kuv tuag os los sis ua rau kuv ciaj os? Yog zoo rau kuv no puas zoo rau lwm tus os? Es kuv yuav faib mus rau lwm leej lwm tus haus thiab. Mas Vajluskub mas nws zoo li ntawd. Yog koj nyeem tag, koj los xaus rau ib lub ntsiab lus hais tias ub, nqe Vajluskub no kuv xav tias nws qhia txog qhov no, tab sis koj tsis coj mus siv rau koj lub neej los sis rau lwm leej lwm tus rau koj pawg ntseeg no ces cov nqe Vajluskub ntawd tag pab tsis tau yus ib yam dab tsi ntawd. Ces thaum koj ua tag mas koj yuav tsum mus ib kauj ruam ntxiv hais tias pab tau kuv dab tsi. Ok, yog kuv hais no zoo los? Puas tau na? Seb puas tau na yom? Ok, ok, ces kuv ua rau nej saib os, los sis cia rau nej tus niam tsev los sim rau peb saib yom. Kuv ua ib qho me me rau peb saib, ua ib qho me me rau peb saib. Tab sis kuv xav kom, kuv tsis tau npaj li os. Yog kuv npaj lawm ces cuag li kuv ua rau nej saib no nej xav tias ua yooj yim, tab sis kuv twb npaj ua ntej lawm. Tab sis kuv tso rau nej xaiv cov nqe Vajluskub uas kuv xav kom peb, kuv txhais rau nej saib seb kuv ua li cas. Ok, ces rau nej xaiv mas, Ces kuv ua ib zaug phau Vaj Lug Kub qub ces kuv ua ib zaug phau Vaj Lug Kub tshiab. Ok, ces txhua yam kuv yuav ua no ces nej pom uas sau nyob rau sab tim no. Ok, hais ib nqe Vaj Lug Kub los tuaj lawm. Niam hlob koj hais kiag mas, tom phau Vaj Lug Kub qub. No lwm phau pas tau koj tub txog phau ko. Ok. Ces, ok, Yausuas, Yausuas tshooj 1, piv hais tias tshooj 1. Ok, tshooj 1 ces piv li hais tias nyob hauv tshooj 1 no ces kuv pib li nqe 1 mus rau nqe uas nej saib os. Thaum kuv muaj kuv phau Vaj Lug Kub no ces kuv saib ntev loo no ces nws muaj ib co uas lus uas lawv sau dub zog no yom. Ces kuv mus nqe 1 mus rau nqe 9. Ces cov uas lus uas lawv sau dub zog no nws pab tau nej paub hais tias cov Vaj Lug Kub ntawd zoo li nws muaj ib lub tswv yim dhau ua ke na yom. Ces peb ua phau uas Yausuas tshooj 1 nqe 1 mus rau nqe uas 9 na yom. Ces yog nej muaj nej phau Vaj Lug Kub no ces kuv mus nyeem, kuv muab tso rau tim no thiab kom nej pom. Ua li pas tas kuv hais ntawd, thawj yam kuv tsis txhob txawm mus nyeem ua ntej tso. Kuv yuav tsum mus saib ib ncig ntawm phau Yausuas no saib yog hais txog dab tsi. Sau me zog yom. Ok, ces kuv twb tsis tau mus nyeem cov nqe Vaj Lug Kub Nehemis tshooj 1 nqe 1 mus rau nqe 9. Ces ua li pas tas kuv hais nej thawj yam kuv saib no ces kuv twb tsis tau mus nyeem cov nqe Vaj Lug Kub no, ces kuv muab Yausuas cov lus qhib thawj uas coj mus nyeem ua ntej. Ces Yausuas no mas kuv muab saib nws nyob rau tau phau Vaj Lug Kub qub. Phau Vaj Lug Kub qub no ces txhais tau hais tias yog lub caij nyoog uas ua ntej tus Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb ntawm no, rau qhov phau Vaj Lug Kub tshiab no mas nws sau tom qab tus Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ces kuv yuav tsis hais txog Tswv Yexus lub neej. Nws hais txog tom phau Vaj Lug Kub qub, nws hais ntau txog cov tib neeg Yixalayees lub neej, lawv txoj kev uas mus rau nram teb chaws Iziv raug kev tsim txom, tawm nram teb chaws Iziv lawm cawm lawv, Vajtswv yuav muab ib lub teb lub chaw rau lawv. Ces nws hais txog uas cov tib neeg Yixalayees lub neej. Ces phau Yausuas no yog kuv mus saib mus nyeem cov lus qhib thawj no ces nws hais li no, nws hais tias, phau ntawv Yausuas ntawm no nws hais txog Yausuas tus uas hloov Mauxes chaw, es nws coj cov tib neeg Yixalayees mus txeeb lub teb chaws Ka na-as. Tej yam tseem ceeb nyob rau hauv phau ntawv ntawm no yog hais txog cov tib neeg Yixalayees hla tus dej Yuladees thiab lub nroog Yelikaus puas ruaj. Lawv sib tua hauv lub nroog A-is, thiab Vajtswv haiv neeg rov nrog nws sib cog lus. Ib qhov uas sawv daws paub zoo nyob rau hauv phau ntawv ntawm no yog Yausuas cov lus hais tias, hnub no cia li txiav txim siab seb nej yuav pe hawm leej twg, kuv thiab kuv tsev neeg peb yuav pe hawm tus Tswv ib leeg xwb. Ces kuv twb tsis tau mus nyeem Yausuas tshooj 1 nqe 1 mus rau nqe 10 no ces kuv twb nyeem cov lus qhib thawj lawm no ces nws hais txog cov tib neeg Yixalayees lawv yuav mus rau lub teb chaws uas Vajtswv npaj tseg rau lawv, es Yausuas yog tus coj lawv txoj hau kev. Tiam sis cov lus qhib thawj no xwb nws twb hais txog kev ua tsov ua rog lawm. Ces tsis yog lawv mus nyob ib lub teb chaws uas tsis muaj leej twg nyob, tab sis lawv mus nyob ib lub teb chaws uas twb muaj neeg nyob ntawd lawm, ces lawv yuav mus ua tsov rog nrog cov tib neeg ntawd. Ces tsov rog no mas nws tsis yog ib qho yooj yooj yim, yuav tsum yog yus muaj peev xwm thiaj ua tau. Ces kuv twb muab xav ua ntej lawm hais tias ib yam li peb kev ua neej no, piv li hais tias koj lub neej nws yog kev ua tsov rog na yom, tsis tau hais tias koj mus ntaus tua tib neeg, tab sis Nws muaj tej yam nyuaj nyob hauv koj lub neej, koj yuav ua li cas, Vajtswv yuav pab tau koj li cas kom koj kov yeej txhua yam nyuaj nyob hauv koj lub neej na. Ces kuv nyeem no xwb kuv twb ua rau kuv xav tias yog hais txog kev rov rog no mas tej zaum kuv yuav tsis mus rov rog, tab sis peb kev ua neej yog txoj kev ua rov rog ntawm sab ntsuj plig, xav tau tias yuav muaj kev sim siab, yuav muaj kev nyuaj siab no, yuav ua li cas yus thiaj tuav ntsoov yus txoj kev ntseeg, yus thiaj mus dhau tej yam ntawd, yus thiaj mus txog lub teb chaws Vajtswv npaj tseg rau yus. Nej saib, nws tsis muaj ntau tab sis nws twb muaj tej yam zoo no pab tau peb lawm. Ces Yausuas yog leej twg? Yausuas yog tus hloov Mauxes chaw. Mauxes yog tus coj cov tib neeg Yixalayees los txog ntawm ciam teb, mas Yausuas nws yuav coj cov tib neeg Yixalayees hla tus dej Yuladees mus txog nram teb chaws Kana-as uas yog lub teb chaws uas Vajtswv pab tseg rau. Nej puas pom muaj lwm yam? Nyeem li no xwb puas muaj lwm yam? Kuv twb tsis tau mus nyeem cov nqe Vajluskub ntawd ces twb muaj tej yam ua rau kuv xav lawm. Ces ntxiv mus, ces kuv mus nyeem cov nqe Vajluskub. Kuv twb soj me ntsis ib ncig ntawd lawm, ces kuv mus nyeem kiag cov nqe Vajluskub nqe 1 mus rau nqe 10 no yog peb hais no yog nqe 1 mus rau nqe 10. Thaum Mauxes uas yog tus Tswv tus tub txib tuag lawm, tus Tswv hais rau Noos tus tub Yausuas uas yog tus pab Mauxes, nws hais li no hais tias, Kuv tus tub txib Mauxes twb tuag lawm. Nim no koj thiab cov Yixalayees, nej cia li sawv sim hla tus dej Yuladees mus rau lub teb chaws uas kuv yuav muab rau lawv. Raws li kuv tau cog lus rau Mauxes lawm hais tias, txhua txhua thaj av uas nej txhais ko taw yuav mus ruj, kuv yuav muab rau nej. Nej tus ciam teb sab qab teb txij ntua ntawm tiaj suab puam, sab qaum teb yuav txij ntua ntawm lub roob Lebanon, ces sab hnub tuaj txij ntua ntawm tus dej Efalates, thiab sab hnub poob tag nrho lub teb chaws Hitis mus ti nkaus rau hiav txwv Meditelanes. Yausuas, thaum koj tseem ua neej nyob yuav tsis muaj leej twg tawm tsam yeej koj. Kuv yuav nrog nraim koj ib yam li kuv nrog Mauxes. Kuv yuav nrog nraim koj tsis tso koj tseg. Koj ua siab tawv qhawv, koj tsis txhob ntshai, rau qhov koj yog tus uas yuav coj cov neeg no mus nyob rau lub teb chaws uas kuv cog lus yuav muab rau lawv cov yawg koob. Koj yuav tsum ua siab tawv qhawv tsis txhob ntshai leej twg, thiab coj raws li tej kev cai uas kuv tus tub txib Mauxes twb muab rau koj lawm, es koj tsis txhob tso ib nqe tseg li, koj thiaj yuav kov yeej txhua qhov chaw uas koj mus. Thaum sawv daws tuaj ua ke pe hawm kuv, yuav tsum muaj neeg nyeem kuv phau kev cai rau sawv daws mloog. Koj yuav tsum niaj hnub niaj hmo kawm thiab ua raws li tej lus ntawd, es koj tej hauj lwm thiaj yuav tiav thiab vam meej. Koj yuav tsum nco ntsoov tej uas kuv hais rau koj lawm. Koj ua siab tawv qhawv, koj tsis txhob ntshai, koj tsis txhob txhawj, thiab koj tsis txhob poob siab, rau qhov kuv yog tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv. Kuv yuav nrog nraim koj txhua qhov uas koj yuav mus. Thaum kuv nyeem cov nqe Vaj Lug Kub no, rau kuv mas thawj thawj yam kuv pom mas, kuv pom hais tias muaj cov npe uas kuv paub tsis zoo. Piv li hais tias nqe 2, voos Yixalayees tus dej Yoladees. Yog nej tsis tau pom hais tias lub teb chaws Yixalayees zoo li cas ces nej yuav xav tias tus dej Yoladees nyob qhov twg. Tab sis nws kuj ho hais tias nyob rau sab, yuav tsum hla tus dej Yoladees. Nws kuj hais txog qhov uas tiaj suab puam thiab lub roob Lebanon. Ces yog nej tsis paub ces lub roob Lebanon ntawd yog dab tsi no ces nej yuav xav tias yog hais txog dab tsi. Sab hnub tuaj txij ntawm tus dej Efaletas yog qhov twg, thiab sab hnub poob tag nrho teb chaws Hitis mus ti nkaus hiav txwv Mediterranean. Ces koj nyeem nqe Vaj Lug Kub no xwb ces tej zaum rau nej rau kuv nws twb nyuaj tias yog nyob qhov twg no qhov no na, yog nyob rau lub teb chaws twg. Ces yog thaum nej mus nyeem li no lawm ib qho zuj zus no ces Muaj tej yam nyob rau neb phau Vajluskub yuav pab tau nej. Lawv kuj nyob rau hauv phau ntawv no na, nyob rau nej hauv phau Vajluskub no lawv kuj teeb rau, lawv kuj teeb na, lawv kuj teeb hais tias lub teb chaws Yixalayees nws zoo li cas rau li cas ces no yog nej mus saib no ces nej paub hais tias sab hnub poob tus dej Yuladees nyob qhov twg, sab hnub tuaj yog li cas, sab hnub poob lub hiav txwv Mediterranean yog sab twg na yom. Ces yog nej mus nyeem no ces nej soj zuj zus no ces nej yuav tsum nug hais tias yog txog qhov twg nyob qhov twg li cas rau li cas ces yog nej nyeem zuj zus no ces nej muaj cov duab no nws pab tau nej. Ces txhais tau hais tias Vajtswv nws muab lub teb chaws Yixalayees nws hais tias sab hnub tuaj mas nws pib qhov no, sab hnub poob mas nws pib nws los xaus rau qhov no, sab qaum teb mas nws mus txij li no xwb, sab qab teb nws mus txij qhov twg xwb no ces Vajtswv nws tab tom hais rau Yausuas hais tias kuv yuav muab thaj av ntawm no rau nej. Ok, li ntawd xwb. Ntxiv mus, yog kuv nyeem cov nqe Vajluskub no ces kuv pom hais tias Vajtswv nws hais lus rau Yausuas kiag. Mas ua li pas tas kuv hais ntawd na, thaum nej nyeem no mas nej yuav tsum nug na, nej yuav tsum nug lo lus hais tias Vajtswv hais lus rau Yausuas no nws hais lus li cas. Puas yog ib lub suab uas nws hnov kiag pom? Puas yog nws npau suav kiag pom? Vajluskub tsis hais li ntawd. Vajtswv ua li cas kom Yausuas paub hais tias Vajtswv tus dej siab yog li ntawd? Nej puas tau muab qhov no xav? Nej puas tau muab qhov no coj mus xav? Kuv mas yog kuv nyeem no kuv muab qhov no coj los xav. Ces kuv yuav ua li pas tas kuv hais, koj twb pib xav qhov uas hais tias txhob txhais yuam kev na. Kuv muab xav tias, yog kuv nyeem nqe Vajluskub no kuv muab coj mus siv hais tias, tej zaum Vajtswv nws hais lus rau kuv hnov kiag pob, ib yam li Yausuas kiag pob. Vajtswv twb ua rau Yausuas ua cas Vajtswv yuav ua tsis tau rau kuv mas? Es nyob tsam muaj ib tug niam tsev nws hais rau kuv tias Vajtswv, kuv hnov Vajtswv lub suab kiag hais li ntawd rau kuv ne, kuv yuav teb li cas rau nws? Rau qhov nws yuav hais tias Yausuas Vajtswv twb hais lus kiag rau nws ne, Vajtswv kuj hais lus tau rau kuv thiab. Ces koj saib, tej yam zoo li no xwb ces koj twb muab xav hais tias yus yuav muab txhais li cas thiaj tsis yuam kev, yus yuav muab txhais li cas thiaj tsis coj mus siv yuam kev rau kuv lub neej, rau kuv cov niam tsev, rau kuv tus ntseeg. Mas koj twb pib muab sau lossis koj twb pib muab khaws cia lawm hais tias nyob tsam ib tug ho hais tias Vajtswv twb los hais rau kuv ib yam li nws los hais lus rau Yausuas lawm ne, kuv yuav teb rau nws li cas? Nej puas pom no? Ib qho ntxiv, thaum kuv nyeem cov nqe Vajluskub no, kuv pom hais tias Vajtswv xaiv Yausuas los ua ib txoj hauj lwm tseem ceeb. Mas Vajtswv hais ntau ntau cov lus uas tseem ceeb thiab txhawb tau Yausuas. Ces kuv muab ua kom ib nyuag loj zog es kuv muab ua rau peb pom. Ok, ces nqe ib mas nws kuj tsis yog ib yam uas loj loj, hais tias thaum Mauxes uas yog tus Tswv tus tub txib tuag lawm, ok, Mauxes tuag lawm na, ces tus Tswv hais rau Noos tus tub Yausuas uas yog tus pab Mauxes na, ces Vajtswv hais rau Yausuas kiag. Ces tej zaum nws hnov kiag Vajtswv lub suab, qhov no peb tsis paub. Tab sis kuv tsis yog Yausuas na yom, Yausuas thiaj hnov, tej zaum kuv tsis hnov. Ces Vajtswv hais tias, kuv tus tub txib Mauxes twb tuag lawm, ces nim no koj thiab cov Yixalayees nej cia li sawb sim hla tus dej Yauladees mus rau lub teb chaws uas kuv yuav muab rau lawv. Raws li kuv twb tau cog lus rau Mauxes lawm hais tias, txhua thaj av uas nej txhais ko taw yuav mus ruj, ces kuv yuav muab rau nej. Ces nej tus ciam teb sab qab teb txij ntua rau ntawm tiaj suab puam, ces nws hais li ntawd. Ces sab qaum teb txij ntua ntawm lub roob Lebanos, ces sab hnub tuaj txij ntua ntawm tus dej Efaletas, thiab sab hnub poob tag nrho lub teb chaws Hitis mus tiv nkaus rau lub hiav txwv Mediterranean. Ces nqe 1 mus rau nqe 4 no ces nws tsuas hais txog qhov uas hais tias Vajtswv nws yuav muab lub teb chaws zoo li cas rau cov tib neeg Yixalayees, ces nws hais tias sab tom no nws yog dab tsi, sab saum no nws yog dab tsi, sab ntuj tuaj nws nyob qhov twg, mus txij twg li cas rau li cas. Ces nqe 5 mus na, ces kuv muab saib no ces nws Yausuas, tuav npe kiag os, hais tias tus niam tsev no na, xib fwb pam tseeb no, tuav npe kiag. Thaum koj tseem ua neej nyob, nws hais tias yuav tsis muaj leej twg tawm tsam yeej koj. Ces nws muaj ib co lus tseem ceeb ib yam li kuv yuav nrog nraim koj. Ces thaum nej mus nyiam Vaj Lug Kub no ces nej tsum pom tias muaj cov lus tseem ceeb yog li cas, kuv yuav nrog nraim koj. Mauxes, nej saib, kuv yuav nrog nraim koj, nws hais ib zaug ntxiv os. Kuv yuav nrog nraim koj ib yam li kuv nrog Mauxes, kuv yuav nrog nraim koj tsis tso koj tseg. Nws tsis hais ib zaug, nws twb hais ob zaug na. Ntxiv mus, koj ua siab tawv qhawv, koj tsis txhob ntshai, rau qhov koj yog tus uas yuav coj cov uas tib neeg ntawm no mus nyob lub teb chaws uas kuv yuav muab rau nej. Ces nej saib, koj ua siab tawv qhawv. Vajtswv, kuv twb muab xav lawm hais tias Vajtswv nws tsis hais tias koj txhob txhawj, kuv nrog koj xwb. Tab sis Vajtswv hais tias koj tsum ua siab tawv qhawv. Ces qhov no thaum kuv muab txhais no ces kuv twb pom hais tias Vajtswv nws muaj nws ib txoj hauj lwm yuav nrog nraim Mauxes, tab sis Mauxes mas nws yuav tsum ua nws txoj hauj lwm ua siab tawv qhawv. Ces nej saib, Vajtswv nws ua nws hauj lwm, tiam sis kuv yuav tsum ua kuv hauj lwm thiab. Kuv tsis txhob yog xav hais tias Vajtswv nws yeej yuav nrog nraim kuv txhua lub sij hawm ces kav liam, yus nyob yus twj ywm, yus siab me siab, yus nyuaj siab li cas los xij no Vajtswv nws yeej hais ib yam rau nws hais tias Vajtswv txoj hauj lwm yog dab tsi. Vajtswv txhawb Mauxes hais tias koj txhob txhawj, kuv nrog koj, tab sis koj tsum ua siab tawv qhawv thiab. Ces nej saib, thaum kuv txhais no ces thaum koj muab soj ntsuam no ces nws twb muab ob peb yam li lawm. Ces ntxiv mus nws hais li cas thiab? Nws hais tias, ok, cog lus yuav muab rau lawv cov yawg koob ces koj yuav tsum ua siab tawv qhawv. Nej saib os, nqe 7 nws rov qab hais ib zaug ntxiv, ua siab tawv qhawv ib zaug ntxiv na. Ces kuv li thaum kuv npaj mas kuv muab sau cia, ces Vajtswv hais tias kuv nrog nraim koj. Siab tawv qhawv. Ces thaum nej pom tej yam zoo no ces nej tsum muab, nej twb pib muab xav lawm hais tias Vajtswv nrog nraim yus no nws txhais tau li cas? Koj ua li cas koj thiaj paub tias Vajtswv nrog nraim koj? Yausuas nws yuav ua li cas nws thiaj paub tias Vajtswv nrog nraim nws? Nej teb puas tau lo lus no? Los sis nyob hauv koj lub neej, Vajtswv nrog nraim koj, koj ua cas koj thiaj paub tias Vajtswv nrog nraim koj? Ces yog tej yam uas yus twb muab xav no ces zoo li teb tsis yooj yim, tab sis yuav tsum muab xav. Los sis lo lus hais tias siab tawv qhawv no nws txhais tau li cas? Siab tawv qhawv na, ua li nag hmo xib fwb yuav qhia na, yuav tsum ua siab tawv qhawv no yog dab tsi? Puas yog yuav tsum ua nruj ua tsiv vom? Puas yog yuav tsum tsa hwj chim vom? Puas yog yuav tsum swb tas mus li vom? Ces ua siab tawv qhawv no nws yog dab tsi? Ces koj mus nyiam koj twb pom tej lo lus no xwb ces koj tsum muab xav tias nws txhais tau li cas. Ua siab tawv qhawv tsis txhob ntshai. Leej twg thiab? Koj yuav tsum ua siab tawv qhawv tsis txhob ntshai leej twg, thiab coj raws li tej kev cai uas kuv tus tub txib Mauxes muab rau koj lawm. Ces nws ho muaj ib qho tshiab os, coj raws li tej kev cai uas kuv tus tub txib Mauxes twb muab rau koj lawm. Koj tsis txhob tso ib nqe tseg, thiab koj yuav kov yeej txhua qhov chaw uas koj mus. Txhob tso ib nqe tseg na, coj raws li tej kev cai. Thaum sawv daws tuaj ua ke pe hawm kuv, koj yuav tsum muaj neeg nyeem kuv phau kev cai rau sawv daws mloog. Koj yuav tsum niaj hnub, koj yuav tsum niaj hnub, niaj mas no, thaum sawv daws tuaj ua ke pe hawm kuv, yuav tsum muaj neeg nyeem kuv phau kev cai rau sawv daws mloog, koj yuav tsum niaj hnub, I think kuv xav tias nyob qhov no yog ib qho yuam kev. 8 na yom, koj yuav tsum niaj hnub niaj hmo kawm thiab ua raws li tej lus ntawd. Ces koj yuav tsum nco ntsoov tej uas kuv hais rau koj lawm, es koj ua siab, rov qab hais ib zaug ntxiv os, koj ua siab tawv qhawv tsis txhob ntshai. Ces thaum nej txhais no ces nej yuav tsum muab cov lus ntawd, nej saib, nws hais ob peb zaug na, nws tsis hais ib zaug na. Nws hais tias kuv yuav nrog nraim koj ob peb zaug. Ces tiag tiag mas koj tsum sau tias nyob rau nqe twg, koj yuav tsum ua siab tawv qhawv, thiab ib qho tseem ceeb uas Vajtswv hais ntxiv, tsis txhob ntshai. Thiab ib qho ntxiv yog dab tsi? Ces ua raws li tej kev cai, Vajtswv tej kev cai. Ces nej saib, yog kuv txhais xwb mas kuv pom hais tias cov lus no Vajtswv muab rau Yausuas, lawv yuav mus kav lub teb chaws uas Vajtswv yuav muab rau lawv. Es Vajtswv xav txhawb nws tus tub txib Yausuas kom nws coj tau nws pab tib neeg ntawd mus kom txog lub teb chaws Ka na-as. Es Vajtswv hais ib co lus txhawb nws, nws hais ntau ntau yam, kuv yuav nrog nraim koj, koj ua siab tawv qhawv, koj tsis txhob ntshai, thiab tshwj xeeb koj yuav tsum khaws kuv cov lus rau ntawm koj lawm. Ces nws hais ntau ntau, nws hais tias koj yuav tsum muab nyeem, koj yuav tsum hais kom lawv muab nyeem kuv pauv tej kev cai ntawd tab meeg sawv daws. Koj yuav tsum niaj hnub niaj hmo coj mus nyeem, koj yuav tsum coj raws li tej kev cai ntawd. Ces yog peb mus raws li qhov pas tas kuv hais ntawd no ces kuv twb nyob deb deb kuv los txav zuj zus, kuv los nyeem ib nqe zuj zus, kuv muab cov lus coj los nug, es kuv yuav tsum los xaus rau ib lo lus tseem ceeb. Ces lo lus tseem ceeb kuv xaus no ces kuv xaus hais tias, rau kuv mas kuv yog hais tias, yuav kom ua tau yam uas Vajtswv, yuav kom ua tau Vajtswv tej dej num mas ua siab tawv qhawv, tsis txhob ntshai, thiab rau siab nyeem Vaj Lug Kub. Kuv hais peb yam, rau qhov kuv pom hais tias, kuv xav hais tias Vajtswv nrog nraim yus, yog thaum yus mloog Vajtswv lus, yus ua siab tawv qhawv, yus tsis txhob ntshai, thiab yus nyob ze Vajtswv txoj lus. Yog thaum koj nyob ze Vajtswv txoj lus, ces Vajtswv nws nyob ze koj. Thaum koj nyob ze Vajtswv txoj lus, ces koj ua tau siab tawv qhawv, thiab koj tsis txhob ntshai. Ntxiv mus kuv yuav tsum teb kom tau cov lus hais tias, Vajtswv hais lus ncaj nraim rau Mauxes, kuv na tiam no na Vajtswv puas yuav hais lus ncaj nraim rau kuv? Kuv yuav teb hais tias, nws yuav hais thiab tsis hais los, ib, kuv tsis yog Mauxes, kuv tsis yog Yausuas. Vajtswv hais rau Yausuas, kuv tsis yog Yausuas. Vajtswv nws xav hais lus rau Yausuas nyob ntawm nws, tab sis kuv tsis yog Yausuas. Qhov ob, Vajtswv tsis hais lus rau kuv, kuv tsis hnov nws lub suab kiag los tsis ua cas, kuv twb muaj nws txoj lus lawm. Yog kuv ua li Yausuas, kuv ua siab tawv qhawv, kuv tsis txhob ntshai, thiab kuv nyob ze Vajtswv txoj lus, ces kuv yeej paub tias Vajtswv nrog nraim kuv lawm thiab. Ces yog kuv yuav coj mus siv nqe Vaj Lug Kub no rau kuv kev ua neej no ces kuv yuav xav hais tias peb kev ua neej nws zoo li kev ua tsov rog, yus tsis yooj yim. Tiam sis Vajtswv twb nrog nraim Yausuas, Vajtswv yuav nrog nraim kuv los ntawm peb yam no: kuv ua siab tawv qhawv, kuv tsis txhob ntshai, thiab kuv rau siab kawm nyeem Vajtswv txoj lus. Nej puas pom lwm yam? Yog kuv yuav ua ces kuv ua li no. Ua li no. Nej puas pom lwm yam na? Puas pom lwm yam na? Yog thaum peb soj li no ces peb tsum sib pab qhia tswv yim, peb ib tug pom ib yam, ib tug pom ib yam. Ua li ntawd, ces yog mej mus nyeem cov nqe no ces mej yuav tsum ua tuab yam li ntawd hos. Nej yuav tsum mus nyeem cov lus qhib thawj no ces nej paub tias phau Yausuas nyob rau ntu twg. Ces thaum nej mus nyeem cov nqe Vaj Lug Kub na, nej yuav tsum siv ib tug xaus na, nej muab sau kiag nej phau Vaj Lug Kub. Phau Vaj Lug Kub mas nws yog ib phau ntawv tseem ceeb os, nej tsis txhob lam tau lam khij txhua yam, tab sis tej lo lus tseem ceeb no ces nej coj nej khij ib qho me me na. Nej muab ib co xim coj mus khij mus no. Es nws hnub ho uas khij tag uas tej tus niam tsev kuv yeej pom nej cov phau Vaj Lug Kub liab ploog lossis nto nto qhov na, nej mam mus yuav lwm phau xwb mas, mam mus yuav ib phau ntxiv xwb mas. Nej mam mus yuav ib phau ntxiv xwb. Ces qhov tseem ceeb mas nej yuav tsum muaj cov lus nug os. Nej yuav tsum mus nug kom tob thiab tej yam nej tsum muab xav, ub, yog muab txhais li ntawd tej zaum yuam kev pob. Ces nej mam los xaus rau ob peb lub ntsiab lus tseem ceeb na, es coj los siv rau koj lub neej hais tias koj lub neej txawm nyuaj npaum li cas los xij, koj yuav mus ua rov rog mus kav lub teb lub chaws na, koj yuav ua li cas mus txog lub teb chaws Vajtswv npaj tseg rau koj, koj yuav ua li cas koj yuav coj koj tsev neeg txwj nkawm me tub me nyuam tsev niam tsev mus txog lub teb chaws Vajtswv npaj tseg rau koj. Ua siab tawv qhawv, tsis txhob ntshai, thiab khaws ntsoov Vajtswv cov lus nyob hauv koj lub neej. Khaws ntsoov Vajtswv cov lus nyob hauv koj lub neej. Ces rau siab kawm xwb mas, rau siab kawm Vajtswv txoj lus. Ces yog nej mus nyeem ntxiv phau Yausuas no, lawv kav tau lub teb lub chaws ntawd, mas yuav tsum yog lawv mloog lus thiab os. Mas yuav tsum mloog lus thiab, yog Vajtswv hais tias ua siab tawv qhawv lawm no mas yuav tsum txhob ua xyeem xyav lawm thiab, yuav tsum ua siab tawv qhawv. Lo lus tawv qhawv no mas tsis tau txhais tau hais tias koj yuav tsum tsa hmab chim lossis ua ntsuj ua tsiv na. Koj yuav tsum txhob ua tus kuv mas tsis ntshai leej twg li ntawd na, tsis yog li ntawd. Yuav tsum yog koj siab tawv qhawv mas koj coj tau lub siab tus tus, es koj tso siab ntsoov rau Vajtswv. Txawm muaj kev nyuaj siab npaum li cas koj tso siab ntsoov rau Vajtswv mas yog siab tawv qhawv ruaj khov koj txoj kev ntseeg thiab xwb. Yog peb yuav mus tob tshaj ntawd yeej muaj li os. Tiam sis yog koj nyob hauv tsev, koj yuav npaj rau koj tus kheej, txhawb koj tsev neeg, no ces nej ua li no xwb mas. Es thaum nej coj cov me nyuam sawv daws los nyob ke na, nej xaiv Vaj Lug Kub no ces nej muab xav me ntsis 30 nas this heev kawg. Ces nej hais tias kuv mas kuv pom nyob rau cov nqe Vaj Lug Kub no yam uas txhawb kuv yog qhov uas Vajtswv hais tias kuv nrog nraim koj, kuv yuav tsis tso koj tseg li. Tej zaum kuv yuav tso Vajtswv tseg tab sis Vajtswv tsis tso kuv tseg ib zaug li os. Ces kuv yuav tsum nyob ze, txhob ntshai, ua siab tawv qhawv, thiab khaws ntsoov nws cov lus coj mus siv, mloog lus. Ok, peb puas ua lwm yam ntxiv, puas ua ib zaug ntxiv? Un autre passage, peb sim ib nqe nyob tom phau Vaj Lug Kub tshiab os. Ces cov lus no mas yog ib co lus zoo li piav lawm os, nws piav txog cov tib neeg Yixalayees mus poob rau lub teb chaws Ka nas. Ok, yog peb ua ntxiv ne, peb ua nqe twg, soj peb tshuav li 30 nas this. Tej zaum peb sim ib qho tom phau Vaj Lug Kub tshiab, kuv mus ib nyuag nrawm zog, kuv mus ib nyuag nrawm zog, mus sai zog kom peb thiaj muaj sij hawm ua lwm yam. Ok, allez, peb muab ib nqe Vaj Lug Kub phau twg, peb muab tom phau Vaj Lug Kub tshiab, hais ib lub npe ntawm ib phau Vaj Lug Kub nyob tom phau Vaj Lug Kub tshiab. Efexus, ok. Efexus tshooj twg? Tshooj 1 mus los, tshooj 1. Ok. Ces yog kuv mus saib Efexus, kuv mus xaiv nqe Vaj Lug Kub no ces Efexus, ok. Efexus tshooj 1, nqe 1 mus rau nqe 2 ntawd nws tsis muaj ntau ntau, ces nqe 3 mus rau nqe 14 ces nws yuav ntev zog lawm. Ces peb ua tshooj 1 nqe 3 mus rau nqe 3 nqe 4 ntawd xwb mas, ob nqe ntawd xwb mas nws tsis ntau ntau. Tab sis tiag tiag mas yuav tsum, yog nej mus tau ib lub ntsiab lus sau cov tsiaj ntawd loj na, Mus kom txog ntua lwm lub ntsiab lus uas sau cov ntsiab lus loj zog no ces cov me ntawd loj zog no ces nws zoo mas. Tab sis no peb tsis tshua muaj sij hawm ces kuv muab tso rau kom luv zog es kuv ua tshooj 1, nqe 1 mus rau nqe 3 nqe 4 ntawd xwb mas, ob nqe ntawd xwb mas. Nqe 3 nqe 4 ntawd xwb, ok. Ces kuv muab npaj rau Efexus tshooj 1 nqe 3 nqe 4. Nqe 3 nqe 4 nqe 5. Ok, Efexus tshooj 1 nqe 3 nqe 4 nqe 5 ntawd. Ok, ces thawj thawj yam peb yuav tsum ua, peb ua dab tsi? Peb yuav tsum mus nyeem cov lus qhib thawj. Ces kuv twb tsis tau mus nyeem cov nqe Vajluskub no, kuv nyuam qhuav xaiv xwb. Tiam sis kuv mus nyeem cov lus qhib thawj nyob hauv Efexus tshooj, Efexus. Ces cov lus qhib thawj nws hais tias, Paulus nws sau tsab ntawv ntawm no xa mus rau cov ntseeg nyob hauv lub nroog Efexus. Ces nws yog ib tsab ntawv na. Thawj qhov yog hais txog Vajtswv lub hom phiaj uas sau txhua tsav yam uas Vajtswv tsim los ua ke, tsis hais tej uas nyob saum nruab ntug thiab tej hauv lub ntiaj teb uas Vajtswv uas Yexus Khetos yog lub taub hau. Thiab tsab ntawv no nws qhia rau Vajtswv haiv neeg kom ua lub neej raws li nws lub hom phiaj uas sau neeg ntiaj teb los koom ua ib pab rau ntawm Yexus Khetos. Thawj thawj ntu uas nyob hauv tsab ntawv ntawm no, Efexus, yog Vajtswv tus uas yog Vaj Leej Txiv tau xaiv nws haiv neeg, nws zaam txim rau neeg tej kev txhaum los ntawm nws Leej Tub Yexus Khetos, thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv ua tim khawv txog Vajtswv lo lus cog tseg, yog cog tseg ntawd. Ntu thib ob ntawm tsab ntawv no yog hais txog qhov uas cov ntseeg Vajtswv nrog Yexus Khetos koom ua ib txoj sia. Dua li ntawd yog hais txog Vajtswv haiv neeg nrog Yexus Khetos koom ua ib lub siab. Cov ntseeg yog lub cev, Yexus Khetos yog lub taub hau, lossis zoo li ib lub tsev uas Yexus Khetos yog tus ncej zeb uas txheem, lossis zoo li ib tug poj niam uas Yexus Khetos yog tus txiv. Mas Vajtswv txoj kev hlub uas nyob hauv Yexus Khetos tshoov Paulus siab kom Paulus sau tsab ntawv ntawm no, es txhua yam uas Paulus sau ntawv ua rau peb pom Yexus Khetos txoj kev hlub, txoj kev theej txhob, kev zam txim, txoj koob hmoov thiab kev ncaj ncees. Ces kuv nyeem li no xwb ces cov lus qhib thawj no ces nws ua rau peb paub hais tias cov lus no nws yog hom lus twg, yog ib cov lus uas Paulus nws sau ib tsab ntawv mus rau ib pab tib neeg. Vim li hais tias kuv mus Mes Kas teb kuv sau ib tsab ntawv tuaj rau peb cov ntseeg no tias kuv tias nyob li cas rau li cas, kuv sau ib co lus txhawb nej. Ces nws tsis yog ib co lus piv txwv, nws tsis yog ib co lus piav, nws tsis yog ib co paj lug, ces nws yog ib co lus txhawb cov ntseeg. Ntxiv mus, phau Efexus no nws nyob rau tom phau Vajluskub Tshiab lawm. Phau Vajluskub Tshiab no ces nws txhais tau hais tias tus Tswv Yexus nws twb los hauv ntiaj teb no lawm, nws twb los tuag rau saum tus ntoo khaub lig, nws twb rov mus saum Vajtswv nyob ntawm Vajtswv sab xis kav lub ntiaj teb ntawm no, ces tshuav cov ntseeg Yexus. Ces tshuav cov ntseeg Yexus lawv muaj kev nyuaj siab, lawv muaj teeb meem, lawv muaj kev txhawj xeeb, ces lawv yuav tsum sib hlub sib paab, ces thiaj muaj cov lus no txhawb cov ntseeg Vajtswv. Ces yog kuv nyeem no xwb ces kuv paub hais tias peb nyob rau ntu twg lawm. Ces koj yuav tsum paub li no mas koj thiaj paub hais tias nws tsis tshua hais txog cov Yixalayees lawm, nws hais txog cov ntseeg tam sim no kev ua neej, es yog ib co lus txhawb rau cov ntseeg. Ok, li no xwb ces yog peb mus nyeem cov Vajluskub no ces nws hais li no: Peb cia li ua Vajtswv tus uas yog peb tus Tswv Yexus Khetos Leej Txiv tsaug, vim peb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, Vajtswv thiaj li foom ib puas tsav yam koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej los rau peb. Thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv twb xub xaiv peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia thiab los ua Vajtswv haiv neeg lawm. Vajtswv ua li ntawd mas peb cov uas Vajtswv niaj hnub tsom kwm thiaj yuav ua tau neeg zoo kawg nkaus tsis muaj ib qho txhaum tab meeg Vajtswv li. Vim Vajtswv hlub peb, Vajtswv thiaj xub xav tseg lawm hais tias Vajtswv yuav txib Yexus Khetos los coj peb mus ua Vajtswv cov me nyuam. Qhov ntawd haum Vajtswv siab thiab raws li Vajtswv tau xav tseg lawm. Kuv mas kuv nyeem li no xwb kuv twb muaj ntau ntau yam uas nug lawm. Kuv tsis paub saib nej nyeem li no xwb nej puas muaj tej yam nug mas. Kuv mas ib yam li peb cia li ua Vajtswv tus uas yog peb tus Tswv Yexus Khetos Leej Txiv tsaug. Ua nws tsaug, ua nws tsaug. Nws txhawb kom peb ua tsaug mas yog ib qho zoo, peb yog tus ntseeg peb ua Vajtswv tsaug rau peb lub neej txhua yam, peb muaj kev nyuaj siab los peb tsum ua Vajtswv tsaug. Vim peb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, Vajtswv thiaj li foom ib puas tsav yam koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej los rau peb. Yog kuv nyeem li no xwb kuv twb muab xav hais tias ib puas tsav yam koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej los rau peb no na, yog dab tsi? Nej puas tau txais tej koob hmoov ntawd? Kuv puas tau txais mas. Vaj Lug Kub hais tias kuv nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, Vajtswv twb pub txhua yam koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej los rau kuv lawm na, yog dab tsi na tej koob hmoov no na? Kuv kuj xav paub xav pom thiab tiag. Zoo li kuv lub neej kuv tsis pom tej koob hmoov ntawd li tiag. Nej puas pom thiab mas? Pom los? Ces qhov no koj twb muab xav lawm ces koj tsum teb kom tau hais tias tej koob hmoov ntawd yog dab tsi. Vaj Lug Kub hais tias koj twb tau txais lawm, ntau zaus koj tsis pom na tej koob hmoov ntawd na. Koj pheej mus nrhiav koob hmoov lwm yam lwm qhov hauv ntiaj teb no na, koj twb tsis pom tej koob hmoov ntawd, koj thiaj tsis ua Vajtswv tsaug, koj thiaj tsis paub txais tej koob hmoov ntawd. Ces Vaj Lug Kub twb hais tias peb twb tau txais lawm na. Ces qhov no yog ib qho koj twb xav hais tias, yog kuv muab ntej Vaj Lug Kub no rov qab los txhawb kuv txhawb lwm tus no, kuv yuav txhawb nws li cas kom nws pom tej koob hmoov Vajtswv pub rau nws ntawd yog dab tsi? Ntxiv, thaum tsis tau tsim lub ntuj, thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv twb xub xaiv peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia thiab los ua Vajtswv haiv neeg lawm. Kuv nyeem qhov no nws yog ib qho uas yus to taub nyuaj thiab no. Rau qhov nws hais tias thaum tsis tau muaj ib yam dab tsi li na, Vajtswv tsis tau tsim lub ntuj lub ntiaj teb no mas Vajtswv nws twb xaiv peb cov ntseeg los nrog Yexus koom ib txoj sia thiab los ua Vajtswv haiv neeg lawm. Txhais tau hais tias, kuv muab xav hais tias kuv los ntseeg Vajtswv, kuv los tso siab rau, kuv los ua Vajtswv haiv neeg, puas yog kuv txoj kev txiav txim, lossis yog Vajtswv txoj kev txiav txim xaiv kuv? Es Vaj Lug Kub no nws hais tias, ua ntej Vajtswv twb tsis tau tsim lub ntuj lub ntiaj teb, Vajtswv twb tsis tau tsim kuv na, Vajtswv nws twb xaiv, nws twb paub hais tias yuav los koom Yexus Khetos ib txoj sia thiab los ua Vajtswv haiv neeg lawm. Mas qhov no ua rau yus xav tsis thoob os, tab sis ua rau yus zoo siab thiab hais tias yus yuav los ntseeg Vajtswv no tsis yog los ntseeg yuam kev, yog Vajtswv lub hom phiaj. Lossis ua rau yus xav hais tias tsis yog yus lub peev xwm los ntseeg xwb, tab sis yog Vajtswv txoj kev xaiv yus tiag tiag. Tab sis kuv muab qhov no nyeem xwb, kuv twb xav ib txoj kev tej zaum yuav txhais yuam kev me ntsis lawm. Ntau zaus peb pheej siv qhov tias tus ntawd nws tsis kam los ntseeg, tej zaum Vajtswv tsis xaiv nws. Nqe Vaj Lug Kub no nws puas txhawb qhov ntawd? Nws tsuas qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yog tus xaiv, peb tsis yog tus xaiv. Es txhua zaus koj pom ib tug nws tsis los ntseeg Vajtswv, koj tias nws tsis los ntseeg twb yog Vajtswv tsis xaiv nws ne. Thaum koj hais li ntawd ces twb yog koj xaiv. Koj xaiv tus uas Vajtswv xaiv, koj tsis xaiv tus uas Vajtswv tsis tau xaiv. Tab sis nqe Vaj Lug Kub no nws hais tias yog Vajtswv yog tus xaiv, ces peb yuav tsum hwm nqe Vaj Lug Kub no na. Ces Vajtswv ua li ntawd mas peb cov uas Vajtswv niaj hnub tsom kwm. Vajtswv ua li ntawd mas peb cov uas Vajtswv niaj hnub tsom kwm thiaj yuav ua tau neeg zoo kawg nkaus, tsis muaj ib qho txhaum tab meeg Vajtswv li. Qhov no, Vajluskub no, kuv tsis paub nej tab sis txaus ntshai thiab yog. Vajtswv ua li ntawd mas peb cov uas Vajtswv niaj hnub tsom kwm thiaj yuav ua tau neeg zoo kawg nkaus tsis muaj ib qho txhaum. Peb yeej muaj kev txhaum. Yog cas nqe Vajluskub no nws tseem hais tias Vajtswv yuav tsom kwm peb kom peb ua lub neej zoo kawg nkaus es peb tsis muaj ib qho txhaum li. Ces peb tsuas muaj ib qho xav hais tias uas nqe Vajluskub no yog nws txhais tau li cas tiag. Puas yog qhov uas hais tias Vajtswv nws twb pub rau peb dawb huv li lawm, peb tsis txawj ua txhaum li lawm, puas yog li ntawd? Nws yuav tsis yog li ntawd. Nqe Vajluskub no nws yuav txhawb kom uas hais tias lub neej koj ua tam sim no, Vajtswv nws nrog nraim koj, nws pab koj, hloov koj, kom koj lub neej nws yuav hloov zuj zus hloov zuj zus, es koj yuav tsis ua txhaum zuj zus lawm, es nws muaj txoj kev hloov zuj zus. Ces yuav tsum muaj tej yam lo lus nug ntawd pab tau yus hais tias txhais tau li cas. Ces vim Vajtswv hlub peb, Vajtswv thiaj xub xav tseg lawm hais tias Vajtswv yuav txib Yexus Khetos los coj peb mus ua Vajtswv cov me nyuam. Qhov ntawd haum Vajtswv siab thiab raws li Vajtswv tau xav tseg lawm. Nqe Vajluskub no kuv xav tias qhov tseem ceeb yog qhov tias peb dhau los ua Vajtswv cov me nyuam, peb dhau los ua Vajtswv cov me nyuam, thiab Vajtswv txib Yexus, Vajtswv hlub peb. Ok, ces uas nws muaj ntau ntau yam nug, yog kuv yuav muab sau cov ntsiab lus tseem ceeb, yog yus muab xav hais tias yus yuav xaus rau cov ntsiab lus tseem ceeb li cas no ces rau kuv mas nws, Vajtswv nws pub tej koob hmoov uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los rau peb ntawd yog tej koob hmoov ntawd yog dab tsi? Ces ua Vajtswv tsaug uas nws pub tej koob hmoov uas saum ntuj ceeb tsheej, txhais tau tias nws tsis yog tej koob hmoov li lub ntiaj teb ntawm no txoj kev xav, tab sis nws yog tej koob hmoov ntawm sab ntsuj plig, nws yog tej koob hmoov los ntawm Vajtswv los. Tej koob hmoov ntawd yog dab tsi? Kuv xav tias ua Vajtswv tsaug, nws kuj hais tias nws xaiv peb. Nws tsis, ua nws tsaug uas nws xaiv peb tawm ntawm dab lis xib teb. Nws xaiv peb kom peb tsis mus poob ntuj tawg. Nws xaiv peb kom peb tsis mus raug kev puas tsuaj. Tej koob hmoov ntawm sab ntuj ceeb tsheej yog tej yam zoo li no. Yog qhov uas koj tsis nyob ntawm dab lis xib teb, yog qhov uas koj tsis coj lub neej raws li dab ntxwg nyoog txoj kev xav lub ntiaj teb ntawm no, yog qhov uas nws xaiv koj los ntawm nws txoj kev hlub. Koj twb tsis tau ua ib yam dab tsi zoo na, nws twb tsis tau tsim koj na, mas nws twb xaiv koj hais tias tus no kuv yuav nws, kuv xav kom nws los paub kuv, kuv xav kom nws dim nws tej kev txog kev txhaum, kuv xav kom nws dim ntawm lub ntuj tawg, kuv xav kom nws dim ntawm dab ntxwg nyoog lis xib teb. Yog tej kev, yog Vajtswv txoj kev xaiv no yog nws li koob hmoov. Ntxiv mus, nws xaiv peb, nws pab peb hloov kom peb ua tau lub neej zoo zuj zus, es kom peb, Vajtswv nws yuav tsom kwm peb niaj hnub, es kom peb ua tau neeg zoo kawg nkaus zuj zus mus txog qhov uas peb tsis ua txhaum tab meeg Vajtswv li lawm. Ces yog yus muaj tej yam nyuaj nyob hauv peb lub neej, yus lub neej na yus pheej ua txhaum tas mus li no ces yuav tsum muab nqe Vajluskub no ruaj khov los pab tau yus hais tias koj tsis yog koj ib leeg xub koj tej kev txog kev txhaum xwb na. Vajtswv pab koj kov yeej koj tej kev txog kev txhaum. Nws yuav ua li cas qhov no peb yuav tsum kawm ntxiv, tiam sis qhov zoo ces yog qhov uas koob hmoov uas Vajtswv pub rau peb txais saum ntuj ceeb tsheej los yog qhov uas Vajtswv nws tsis tso peb tseg. Nws tsis tso hais tias nej ua txhaum, kuv cia nej ua neej, tab sis nws yog qhov uas nws yuav tsom kwm pab peb ua neeg zoo zuj zus. Ntxiv mus, nws cawm peb. Pom hais tias nqe Vajluskub no nws hais tias Vajtswv nws thiaj xub xav tseg lawm thiab nws thiaj tso tus Tswv Yexus Khetos los coj peb los ua Vajtswv cov me nyuam. Ces Tswv Yexus yog tus los tuag rau saum tus ntoo khaub lig pab koj thiab kuv, kom koj tso siab rau tus Tswv Yexus ces yus txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ces qhov no ces yog nws txoj kev cawm dim, yog koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej rau koj thiab kuv txoj kev cawm dim. thiab nws coj peb los ua nws cov me nyuam. Ces nqe Vaj Lug Kub no nws yeej hais ib yam thiab. Ces kuv muab xaiv nqe Vaj Lug Kub no ces yog kuv coj los siv rau kuv lub neej, kuv muaj kev nyuaj siab los xij, kuv yog ib tug thawj coj ib tug niam tsev los kuv ua Vajtswv tsaug, uas Vajtswv hlub kuv, Vajtswv pub tej yam koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej rau kuv, yog qhov uas nws xaiv kuv los ua nws tug, yog qhov uas nws yuav paab kuv hloov kuv lub neej zuj zus, yog qhov uas nws cawm kuv los ntawm tus Tswv Yexus, yog qhov uas nws twb pub kuv dhau mus ua Vajtswv ib tug me nyuam lawm. Qhov uas yuav ua Vajtswv ib tug me nyuam no yog ib qhov uas zoo heev. Koj muaj feem hais tias kuv yog Vajtswv ib tug me nyuam. Koj mus nug cov uas tsis paub Vajtswv na, lawv yuav hais tsis tau li ntawd. Koj yog Vajtswv ib tug me nyuam lawm. Ces tej no yog tej koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej los. Ces yog koj los siv rau koj lub neej, yog paab tau koj lub neej, txhawb koj lub neej kom koj ruaj khov rau koj txoj kev ntseeg, es koj txhawb tau lawv leej twg thiab. Ok, kuv muab txhais nrawm nrawm li no 20 nas this xwb ces uas nws muaj li no nej puas pom lwm yam thiab? Nqe no tom phau Vaj Lug Kub Tshiab thiab nqe pas tas tom phau Vaj Lug Kub Qub, nej pom hais tias nqe twg yog nqe txhais nyuaj zog? Ib yam los? Phau tshiab. Yog cov uas peb nyuam qhuav nyeem no nws ib nyuag nyuaj zog yom, rau qhov cov lus nws ib nyuag tob zog, nws yog hais txog tej yam ntawm sab ntsuj plig zog na yom. Ces koj txhom nyuaj zog, koj to taub nyuaj zog. Qhov pas tas mas nws hais txog ntawm sab nqaij tawv ntau zog lawm hais tias koj yuav mus kav lub teb chaws ntawd na ces kuv nrog koj rau siab ntseeg, kuv txhob ntshai no na ces zoo li nws ib nyuag uas paab tau yus, yus to taub yooj yim zog. Ces qhov no mas yog kev txhais, yog thaum koj mus xaiv cov nqe Vaj Lug Kub no ces koj twb paub ua ntej me ntsis hais tias nws nyob rau cov Vaj Lug Kub twg na yom. Yog piav xwb pom, paj lug pom, lossis cov lus tsab ntawv, pua lus cov lus no, pua lus cov lus nws ib nyuag txhais nyuaj zog lawm. Ces koj twb paub me ntsis no ces tab sis yeej muaj tej yam uas paub tau koj. Nco ntsoov hais tias kev txhais yog kev nug tej yam uas yus xav to taub kom zoo zog, meej zog, tob zog. Yus teb tsis tau los tsis ua cas tab sis yus mam mus nug lwm tus xib fwb txwj laug, yus tso rau cov nqe Vaj Lug Kub no nug yus na, lossis txhais tau tias pub lub tswv yim rau yus nug na, yus thiaj xav mus kom tob ntxiv deb ntxiv. Puas muaj tej yam nej xav nug kuv ob zaug kev li los rau nej? Tej zaum yuav tsis yooj yim tab sis kuv cia siab tias muaj ib yam ob yam pab tau nej coj mus siv txhais Vaj Lug Kub, soj ntsuam Vaj Lug Kub pab tau nej lub neej. Yog pab tau thiab los? Pab tau me ntsis thiab los? Ok, ces peb tshuav li 10 nas this kuv xav los xaus rau qhov uas hais tias kuv xav kom nej ua dab tsi. Nyob rau hauv phau ntawv pas tas kuv faib rau nej no ces nyob rau daim nplooj tsib no, daim nplooj tsib. Txoj hauj lwm nej yuav tau ua no ces ib pliag no ces kuv faib nej ib leeg ib nqe Vaj Lug Kub. Mas thaum nej yuav los sawv tim no na, nej tsuas muaj li 10 nas this xwb, 10 nas this xwb. Ces lub lim tiam no tsuas muaj li nej cov niam tsev 12 leeg thiaj yuav los ua txoj hauj lwm no rau peb pom xwb. Ces nej txhob ntshai os, txhob txhawj, peb mam sib pab sib qhia. Ces dua li lwm tus no ces nej mam pab tus niam tsev los hais lus tim no xwb mas. Rau qhov nej ib co niam tsev, nej muaj tib co nqe Vaj Lug Kub ib yam xwb na. Ces piv li hais tias ib nqe Vaj Lug Kub no ces twb muaj li plaub tsib leeg lawv tau tib nqe Vaj Lug Kub no ib yam. Kuv twb muab xav ua ntej hais tias nyob tsam cov niam tsev lawv nug kuv hais tias peb puas muaj cai mus coj mus soj ua ke. Kuv xav hais tias nej sim ua nej ntawm nej tus kheej. Es yog no ho nej sib nug na, koj tau nqe ntawd kuv tau nqe ntawd thiab, koj pom dab tsi nyob rau nqe ntawd thiab, nej sib nug me ntsis los kuv nyaj tau thiab mas tab sis. Tsuas nej txhob teem lub sij hawm tias peb sib ntsib thaum peb mus peb los kawm ua ke no na. Rau qhov nej tseem muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces kuv xav kom nej nrhiav ntawm nej tus kheej thiab. Thawj thawj yam kuv xav kom nej ua, mas kuv xav kom nej hais tias ib na, Txhua yam nej hais tau ua ntej nej nyeem cov nqe Vajluskub no yog dab tsi? Puas tas li kuv twb hais os, nej mus nyeem cov lus qhib thawj, es kuv xav kom nej hais me ntsis tias ub, cov nqe Vajluskub no nws nyob hauv phau Nehemis nyob tom phau Vajluskub qub, mas yog lub caij uas cov tib neeg Yixalayees lawv nyob Npanpiloos lawv rov qab los rau lub nroog Yeluxalees, es nqe phau Vajluskub no yog hais txog tiam ntawd no ces nej piav me ntsis no xwb mas. Qhov thib ob, kuv xav kom nej saib cov nqe Vajluskub uas nej soj ua rau nej muaj cov lus nug li cas. Tsis hais txog cov lus, tsis hais txog cov lus nug txog kev to taub, lossis ib co lus nug txog kev ntseeg. Kuv sau yuam kev me ntsis lawm, tab sis ua li pas tas kuv hais ntawd na, kev txhais yog kev nug. Ces thaum koj mus nyeem cov nqe Vajluskub no, kuv xav kom koj sawv tim no koj hais tias, thaum kuv nyeem cov nqe Vajluskub no mas muaj ib lo lus uas kuv xav paub ntxiv mas yog qhov no. Tej koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej ntawd nws yog li cas, yog dab tsi? Lossis Vajtswv twb xaiv peb lawm, tus uas tsis los ntseeg puas yog tus uas Vajtswv tsis xaiv os? Ces tej yam no lus nug no ces tej zaum hnub ntawd kuv yuav teb tsis tau, tab sis kuv xav kom koj, Vajtswv pab yus muaj tswv yim ntxiv nug na, yus teb tsis tau los yus mam mus nrhiav. Tab sis koj ces nej npaj peb lossis plaub lo lus nug no xwb, txhob npaj ntau ntau. Qhov thib peb, nej qhia rau peb paub seb cov nqe Vajluskub no yog qhia txog dab tsi. Ua li pas tas kuv hais ntawd yog nej lo lus xaus lawm ntag na. Raws li kuv soj no ces kuv paub to taub tias nqe Vajluskub no nws qhia rau peb kom peb qhia txog qhov no. Thiab qhov thib plaub, nej qhia rau peb paub hnub ntawd seb nej yuav coj cov nqe Vajluskub ntawm no coj mus siv li cas nyob rau hauv nej lub neej lossis nyob rau hauv nej pawg ntseeg. Ces muaj plaub yam na. Qhov ib, nej yuav tsum piav me ntsis nyob ib ncig ntawm cov nqe Vajluskub ntawd yog hais txog dab tsi. Qhov thib ob, cov lus nug, nej xav nug txog ib co lus nyob hauv cov nqe Vajluskub pom lossis txog kev ntseeg ua rau nej xav nug ntxiv no yog dab tsi. Nej npaj ob peb plaub lo lus nug xwb los tau. Qhov thib peb, nej yuav tsum xaus hais tias nqe Vajluskub no raws li kuv paub mas nws hais txog qhov no. Qhov thib plaub, nej yuav coj mus siv li cas nyob rau nej lub neej.